أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Pagan-paganayan sia na pedsukuran ku sa Allah i wata ku a nia, barangay captain, mana si Datu Abdul Hakim Sinsuat, parihalan ka nu Allah taman kanu pamilya. Ya tanu itagu sa ginawa na taman a di pan matay i taw na temala sekanin sa batal. Ya kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, إذا أحب الله عبده عجل له العقوبة. Amayka kalinian nu Allah su ulipen nin, pamagayasan nin kamiuba. Kena ba tayu katiuba. Kalinian ka nu Allah a ulipen, pamagayasan kanin kamiuba. Ngintu, kagina amayka ilen ta sia sa manusia, dikena nia kanu Allah, sia sa manusia. Amayka kalinian na lukes su wata. Sabap sa su wata na ikaisa na wata, ikalimu nengka. San den sa kasebul wata. San den sa kagkakalini na lukes u wata, aden antu a pamatay nin, aden antu a pangingitagan nin, aden antu a buten nin, dikena nin kalipungetan. Ugaid na dayun den a imu nin i kapangingitag nin kanu wata. Na entu pan kamulian nu wata ba na kapinangingitagan, aden menem inipagadil a lukes a ikasalimpan nin asal di menem makulian. Su Allah, di ka bu magid, amayka pageramen kanin sa batal, asal ka di kasakitan su pamusungan, mapambuat menem su Allah sa igamut nin santu ba a mas pan i kapia na manggiginawa nengka sa kanu unan a da ka pan mauma na pidtalu a batal. Kagina ka maitu na nakauma tanu sa Ramadan, na kaped a gakua tanu sa Ramadan na ibagawa su pidtalu a katalinguma. Aden antu na ya tanu madtalu na maipuasa, endu sia na kagkapia sa puasa nia, pakaenuk, pakagutem. Ka isa den nia ba kapia nin na di pan kagkaguteman ka, kagina endu kageram nu kawasa. U ngin i kageram nu miskinan amayka da pegken nu miskinan. Ka amayka gemanat bantu su Ramadan na aden antu na makapangalimuan nu kawasa su miskinan, sabap sa nageram nu kawasa u ngin i nanami i kapegkagutem. Na amayka di den makapangenggay su kawasa lu kanu manga taw a miskinan, apia pan nageram nin den i kapasang a kapegkagutem, na aden antu na u tinalima na Allah su puasa ni kawasa, na u di nengka den kanggan su miskinan, na apia ya nengka bu manggula i di nengka madtalimbut su kawagib u marakel a taw, masi kalu-kalu na kapasuk i na puasa. Ka ya mapasang a taw na geram nin den i kapasang a gatala na taw a miskinan, lunsanan nin pon, sa apia su kanu marakel a taw na kuan nin pon. Na namba i manga taw na makapas i kinapuasa. Kagina ka maitu na ibagawa na Ramadan i katalimbut. Ha, ibagawa na Ramadan i katalimbut. Ka samaya na apia ta kayuma, na di ta matika sa timpu na Ramadan inunta na halal. Ugaid na binaluy ta a haram, kagina entu i inisugu nu Allah. Ka amayka gemanat su Ramadan, ay na da ka banalimbut Ka ya nengka pan matika i dikena nengka kaluma, apia su kaluma nengka binaluy nengka pun a iniharam nengka kanu malem u Ramadan, ka amayka gemanat su Ramadan, mamikal-mikal ka, na si kaluma nengka bu i matikan nengka, di nengka matika i dikena nengka kaluma. Na ugaid amayka Ramadan di ka ipuasa, manibus. Maya masakit na manake puasa, pait. Pamala. Da nin ulami i puasa nin. Da nin ulami. Inunta madakel i manga taw, nia bu ba i muli a kapuasa, ka di den pakagaus sa kanu bulan a Ramadan. Kagina ka maitu na pagulaman. Dinalit nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Suratul Baqarah, ika-183 ka ayat. Sekanu a manga taw a mangimbenal, inipaliugat sa lekanu su kapuasa, sa da kanu pangandam, ka apia su nauna sa lekanu, ipaliugatan pun sa kapuasa. لعلكم تتقون, kagina endu kanu kagilekan kanu Allah. Kapuasa, amayka ikhlas su kinapuasa, ya nengka kapanjari na gilek. Dikena mana syahadah. Kadtalu tanu sa la ilaha illallah, da garanti nin sa kagilekan. Karena entu na endu nin bu madtalu i la ilaha illallah, amayka nan den i ideya a pred sa pesiyo. Tig i la ilaha illallah, dikena su Allah i inikagilek nengka ideya. Na da garanti nin i taw a edtalu sa la ilaha illallah na kagilekan sa Allah. Ka aden bun manga taw edtalu sa la ilaha illallah, amayka den pegkanduli. Asal na pakapuasa sa reka. Bali da garanti. Ikadua, da garanti nin i taw a pedsambayang na kagilekan sa Allah. Ka madakel i manga taw a edsambayang saguna timpu na Ramadan, mataged tarawih, ugaid u ginemanat i Ramadan na di menem edsambayang i guna. Di edsambayang. Ka ya nin guna talima endu bu bag-Islam ka puasa. Idsan bun a kabangkun i kapuasa. Ka ya ustu sa puasa ba nia, makatamat ka sa Qur'an. Ari aku man ustaz makabapia, panun aku ren. Kawin na problema, di aku kay bagama. Katawan ka i puasa, garanti nin na kagilekan ka. Kadsambayang, da garanti nin i taw a pedsambayang na kagilekan sa Allah. Aden antu na endu bu edsambayang, amayka aden minatay, mamung aku edsambayang, kagina masla sa reka na namba ka kawasa i minatay a. Na minamung mambu edsambayang. Na da mambu mapasubu, ka uman i sakataw a midsambayang na 1,000. Apia pan katawan bun su minatay di edsambayang ku bibiag. Na minamung edsambayang kagina aden gaga 1,000. 1,000 anan na di makatun inan sa ipangaun nengka kanu kanaraka nengka sabap sa di nengka kapedsambayang. Kadzakat, da garanti nin i taw a pedzakat na kagilekan sa Allah. Madakel i manga taw a pedzakat na di bu edsambayang. Taman sa aden antu na ya pan masla i kadzakat nin na bamantiali sa haram. Ka upama ka ilen ta na masla benal i kadzakat a manga taw nia a pedjamu. Masla benal i kapedzakat nilan. Taman sa aden antu mapagagi pan silan. Na ka mambu i pinagagi nia. Ka napia i ginawa nin apia katawan nin bun i haram i inigagi. Makauli sia, tig nin, datu, inindua aku man sekayu sa haram. Di nengka katawan, haram bun i inipagkagi sa leka. Kagkagi, da garanti nin i taw a pegkagi na gagilkan sa Allah. Ka aren bun manga taw a ya ipegkagi na haram. Aren bun manga taw na da pan makagkagi na di edsambayang. Guna makauli egkagi, maitu bun ba i di nin kadsambayang. O na ngin a pangyali nengka kinagkagi nengka? Ha, ilay nu paman. Tabia bu, kamalegan sa maitu ku kapegkagi a. Ipepromote i saren. Sia ku unut sa laki a, ka mapia i katuganul ku sa leka. Ka apia su kurban nengka di nengka gasumbali ka tineg ku na sik nengka. Tabia bu. Manabia ku ren ka. Kanjihad. Da garanti nin i taw a penjihad na gagilkan sa Allah. Ka upama bu ka aren gilek nengka sa Allah a penjihad, na di taw man manggula saguna a timpu i ya pedtitimbakan a commander versus commander. Paham ta ba nian? Ugaid na kagina jihad, da garanti nin sa gagilkan i taw a penjihad. Ka u gagilkan ka bu sa Allah, na di ka ren, ka maipagidsan ka a Muslim. Timpu na Ramadan, panun i katikan ka mamagimataya sa timpu na Ramadan? Manga taw anan, gapasangan den sa ipedsul, gapasangan den sa ipembuka, na segan pan da makapuasa. Ngin i sabap nin? Commander versus commander, ya mititimbaka, ulan-ulan a Ramadan, bamenjihad matatig, panun pan i kataban a kapenjihad u inunta na sekanu bun bamagimataya? Matayu nengka bena ba, maibagataken ka nengka sa gir. Endu ka seka i penggula lun. Ka u seka i penggula lun na seka i bagataken ku. Ugaid u di nengka penggula lun, na di aku menem pedtalu sa. Ikarua na tabia ta nia mambia agama. Ilay nu ba i Quran, uman makatulun na aren kasugat nin. Ka di man makatulun i ayat u dikena aren kasugat nin. Amaingka bantangan ka i bamendakwa, san den sa kadtalu nami sigurado aren kasugat nin. Endu bu da masugat nin, amaingka ipanakir nami i kambitiala nin kanu ayatan na Allah. Saguna ba bantang atawa miukup? Alhamdulillah. Temunggul ku masi tenga na di pedsambayang. Kan alhamdulillah. Alhamdulillah, ka barasambayang ku besen langun. Ya mapasang a taw di pedsambayang a mabuteg. Ha. Bali, kapanadaka, da garanti nin sa gagilkan ka. Ugaid na endaw i kapuasa nengka ikhlas, sigurado a gagilkan ka. Panun antu, ka u puasa na gagilkan ka? Ilay nu ba i nia ba i pinakamalegen sa langun papedtelenan sa taw na kakan. Pinakamalegen i nia ba papedtelenan. Sa kamalegen pan a papedtelenan i da ka baginem. Ilay nu ba? U ya bu sinemapal sa laki i manusia, malitiaya ku ren umengka kailay ku i di aku makagaga. Palitiayan ku ren ka pila ginawa di aku pakagaga. Ugaid amaingka makatalingkur bu, endu di aku pakakan, di aku di kailay. Ugaid na sabap sa gagilkan ka sa kinapuasa, apia ngin i kapegkagutem, apia ngin den i kapegkawaw, apia da pakailay sa leka, di ka makatika keman, di ka makatika minem, kagina apia di ka kailay na manusia, ya pakailay sa leka na su Allah, antu ba i sinemugu sa leka sa kapuasa. Kagina ka maitu, na kapeda i bamandu na Ramadan a nia na di tanu kadtalimbutaya. Ha, di tanu makadtalimbutaya. Su kadtalimbut, telu timan i embalangan. Ha, telu timan, tanudan, tanudan. Ikaisa a kadtalimbut na su kadtalimbut u taw kanu Allah. Madtalimbut nengka su Allah. Ustadz, panun i kadtalimbut ku kanu Allah i sekanin i pakagaga, sekanin i pinakamapulu? Su Allah na kena talimbuten ugaid na seka a ulipen nin i pedtalimbut kanu Allah. Panun i kadtalimbut nengka kanu Allah? Patumpukan nengka su Allahu Ta'ala kanu di det a pedtumpukan. Mana su kasakutu, kasimba nengka sa salakaw sa Allah, pidtalimbut nengka su Allah. Enduken? Ngintu ka pinatumpukan ka pan su Allah sa kapedsimba inunta da det a pedsimban, ya tabia sekanin, kagina midtalu ka la ilaha illallah. Kagina ka midtalu ka la ilaha illallah, da wajib a pedsimban ya tabia sekanin, na da ka ren pedsalig, nanggu da ka ren bangeni, nanggu da ka ren pedsimba sa salakaw pan kanu Allah, ka aren kahanda nengka, direct ka ren mangeni lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aren antu a makaukit san sa tabira na maitu gapun nia sa watu. Na kena pu manggir, masela a problema i nan i watu nan. Ugaid na mas masela a problema i watu a nia a pedsirken. Ka watu bu anan sa tabira na apia 100 i semirek sa nan, di mapaling. Ugaid a ya masela a problema na watu ba nia a pedsirken. Ka amaingka mataring den su utek nengka na panun i kasimba nengka kanu Allah sa nataring su utek nengka? Ilay nu ba? Na namba na di ka mapatumpuki su Allah sa kapedsimba nengka lun, ka pakaisa-isa ka su Allah, ka san den sa kinapatumpuk nengka kanu kasimba nengka kanu Allah, pinatumpukan ka namba a manga taw na pidtalimbut nilan su Allah. Katawan i kadtalu nu Luqman, nan sa Suratul Luqman. Ka 13 ka ayat. Ngin i pidtalu ni Luqman kanu wata nin? Ya bunayya la tusyrik billah. Wata ku, na da ka pedsakutu kanu Allah. Innasy syirka la zulmun azim. Kagina su kasakutu na kalibutangan a masela. Ilay nu ba i kabasa na Arab a zulm na katalimbut. Amaingka ilayn ta menem i satiman a zulm, kapanalimbut. Amaingka sakutun ka su Allah, pidtalimbut nengka. San den sa kinadtalimbut nengka kalibutangan. Kalibutangan sa tidtu-tidtu a kalibutangan ka pegkauman ka sa gay a mauli. Ikadua, critical su sakutu. Linabit u Allah sa Suratun Nisa, ika-116 ka ayat. Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Saben-sabenal su Allah, di nin ampunen i manga taw a pedsakutu, ugaid na liu pan sa sakutu ba nan ampunen pun nu Allah amaingka ipaampun ka salkanin. Manga taw a sinamakutu, faqad dhalla dhalalan ba'ida, namba i manga taw a nataring sa subla i katangkad. Samakutu ka, nataring ka. Maya ba sa manga sakakayu, sinamakutu man silan. Ka sinamimba silan sa salakaw sa Allah. Na ilay ka ba i kinataring nilan, ka gay minatay su Karna nilan. Ka mahal na araw. Good Friday. Kangka ku minataring. Apia nga bu a Good Friday, panun i kinatikan ka daw sa Good Friday, mapia a Friday, inunta nan ku ba i kinapatay nu Karna nilan. Unan i nakababu. Na mapia lekitanu nia pedsimban ka di pebpatay. Kagina na pebpatay sa uman sa legu. Na ya ren ustu kanu manga politician, ba magagawa kaw sa kamal, namba i apply nu, gagayaw na minatay Karna nilan na mesaki ma-appoint. Kamuara na sakup. Dikena sa kabarangay bu. Na masela pan na posisyon, di ka kung be Karna nengka na sakakayu. Na namba i pamagagawa na ma-appoint, di nga na ma-appoint sia. Ugaid a ya problema, i-appoint ka na itutuk ka bu nilan sa krusa. Bali namba a manga taw na nataring sa subla i katangkad na kinataring. Ugaid amaingka namba a manga taw na nataring, aren antu na tawfikan na Allah silan sa makambalingan menem sa agama. Namba edtalun na manga balik Islam. Ilay nu ba i manga balik Islam? Asal na su tidtu a balik Islam, endaw den i kinapag-Islam nian, tinagak nian su adat nian a dala makatidtu. Ilay nu. Inunta ka gay, kagasendo pun i kinapag-Islam nian, tinagak nian den su katalikaru nian. Sia den sian mibaun sa kapedsapeng sa aurat. Babay na Bangsamoro, sia den pimbata. Taman sa matuwa na talikaru. Na ngin pan? Balik Islam. Da pan makapag-Islam na pembelted. Guna makapag-Islam, tinagak nian su belted ka maya di besen kapakay sa Islam. Guna mailay na Bangsamoro, sia den pimbata, nakabug i kinambelted nin menem. Ka apia minatay, pembeltayan pun. Paita ba nin gagua. Langun nu reject a di kapakayan sa agama, di kapakayan nu manga balik Islam, sabap sa di kapakayan na agama, ya pamundut lun na Bangsamoro a nia a da sabut nin sa kanu agama. Pinamundut nian, ka sia i minggalebek lun. Ilay nu ba, makalines sa ginawa, ano? Ilay nu ba i manga balik Islam, kabagapas nian sa panun i kabatia nian sa Quran. Ilay nu ba i Bangsamoro, nia den pimbata, na kapila ka Ramadan na di bun pembatia sa Quran ka di bun mataw. Ugaid na ya nin mapamatia manga pocketbook, manga comics. U ya nin mabatia i tutuloy, pinangenin nin pun i karugtung. Na u napasad nin menem antu makia, indakwa nin menem. Tig nin, besi, batia ka pan ka sentimental a pan. Pulun ka besi. Ha? Na tig sabi a ba ka kadtalimbut nengka kanu Allah, patumpukan ka su Allah kanu di dait a patumpukan. Ka isa den ba namba a kadtalimbut. Ikadua a embalangan a kadtalimbut. Kadtalimbut nengka ku ginawa nengka. Ay, Ustadz, panun i kadtalimbut ku ku ginawa ku? Nia den ba di ku kagiya na madtalimbut ku na ginawa ku. Ay, madtalimbut nengka. Panun i kadtalimbut nengka lun? Natawan nengka den i mapia, da nengka punggula. Natawan nengka den i mawag ka makanaraka, entu pun ba i pinggula. Namba i manga taw a pidtalimbut nian su ginawa nian. Katawan nian i mapia su kadsambayang, di pedsambayang. Di ba? Natawan nian i kadsambayang a kapeg kanu palos u agama a maugat a palos. Ka ya nu kalangun i kaugat a sambayang, ya nadtalu nu Nabi, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Sambayang a palos a agama. Na sambayang, iganat sa 7 lagun, sugun ka sa kadsambayang nengka. Makagaus ka sa 10 lagun, patayn ka amaingka di kadsambayang. Katawan nu pan ngin pan i kaped a kaugat a sambayang, u di ka makagaga den sambayang a seka i sambayang. Aden antu a mamitiala nia ba i kadsambayang a, tig a bun ka pamagiging. Di ka den bagubag. Na di ka umaw mabagubag. Di ta den ba pakapagubaga. Na ilay nu ba ka mambitiala nia ba sambayang a, ka aden manga taw mategel a penagpuasa inunta di sambayang. Na aden antu sekami a pendakwa na pakapia-pia kami panunumpatan. Ka u makasumpat kami sa imbenal nami, sekami ka. Nen ke surga, aden a kakap sa surga ka kambitiala ka dala. A mapasang man a balitiala i rame lay. Enduken aden a kay sa utek nengka? Dala. Da man bu utek nengka. Na ilay nu. Madtalimbut a taw i ginawa nin. Natawan nengka i haram a benal ini, penggulan nengka pun. Natawan nengka i mapia ini, di nengka penggulan. Namba i manga taw a pidtalimbut nian sa ginawa nian. Katawan nin i taman a kaugat a sambayang. Kauma tu sa gay maulian namba i paganay pegkuintan. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati as-salah. Ya paganay kuintan, kauma sa gay a mauli, sambayang. U nakapas su sambayang, nakapas su langun a simba kanu Allah. Mauli, Ipatutal nu Allah menem su pageletan nengka kanu manusia. Ka entu i pageletan nengka kanu Allah na una tinutal, sambayang bu i kinilay. Ka u nakapas i sambayang, nakapas tanan su simba sa Allah. Mauli na tutal pan menem, tig u Allah, i pageletan nin kanu manusia. Na ngin i tig nu Nabi, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamati ad-dima. Ya paganay kuintan lu sa gay a mauli, pageletan u manga manusia, lugu. Ngintu ran ka makapatuga i lugu ni giraw? Subhanallah. Lugu pan a, lugu. Ngintu ran ka makapatuga? Lugu. Masela i ikukum ka sa gay a mauli, lugu pan i nan. Na ngin i kailay nengka lun, dikena lugu nengka, nyawa ren i pinatuga nengka kanu pagidsan nengka a pagsimba kanu Allah. Ha? Pait. Ikatelu a kadtalimbut. Kadtalimbut u taw sa kanu salakaw sa lekanin. Na nia ba na madakel i manggula. Paganay entu a kadtalimbut nengka kanu Allah. Ikadua na kadtalimbut nengka ku ginawa nengka. Ikatelu na kadtalimbut nengka kanu kaped nengka. Sia ba gebpun ka ni kaluma. Ngintu seka a mama, di nengka gadtalimbut si kaluma nengka? Ngintu seka a bai, di nengka gadtalimbut si kaluma nengka? Ngintu seka a mama, di nengka gadtalimbut su manga wata nengka? Ino ba? Na ya sia problema. Sia pan sa Europa walay nengka pedtatalimbut a yakur. Ka su mama na di nin pakanggay su kawagib u kaluma. Su babay na di nin mambu pakanggay su kawagib u kaluma. Su manga wata, di nin gakua su kawagib nin ku manga lukes, ka dikena man nia pedtusan sa ikalimu na lukes i wata nin, endaw i kalinian na wata, sige datu, nia su kulta, sige bai, nia su kulta. Kaisa ren a kawagib a wata nengka sa leka ama, ina, seka mismo tagampaganayan a semakat sa lekanian kanu kanggalebek nian kanu agama tanu a agama Islam. Seka ama, tayan, edsambayang ka. Pangindu ka si kaluma nengka, edsambayang ka. Kagina kauma nengka sa gay a mauli na ikukum ka nin a mama, amaingka da nengka patidtua si kaluma nengka kanu agama. Seka mama, tayan, edsambayang ka. Tayan, sapen ka sa aurat. Ka da kapakay a bagilay sa aurat nengka anan, ya tabia saki bu kagina saki bu i kaluma nengka. Ha, seka a mama, idsan ka na Allah. Su manga wata, kawagib ian sa leka ama i pakan ka sa inihalal nu Allah. Di ka sian papegkan sa nakua na lutu a. Ha, aren antu, aren anan gabi-gabi. Gabi-gabi tu sa segera kiabu-kiabu. Aren antu a pepira, nia pan ba i pakasakit sa pamusungan, ha? Haram den a benal i lutu. Aren pan nia i manga binaning anan a kuana. Pedtanangi penama. Manga noto bona na kamali. Binintu sa manga binaning. Kabagantuk i uman isa. Na ya sia masakit na aren san pegkupia. Aren pan pedtendung a bagamung pepira. Subhanallah. Ika ba? Bagantuk sa lutu. Na amaingka ya nin bantu mauna ka sa gidsair, na tig nin, paitu a pemanang paman. Na da ka bulati. Ngin a kabagantuk ka, ibangalu-kalu, basi sia pan ba matun i suwerte. Langun a haram, di nengka matun san i suwerte. Ugaid a san ka ba matun i kanaraka. Aren menem antu na mapadsugub sa manuk. Ka tig i pusta ya tapan. U madsugub a pedtu, ka tig i, sige muna, sige muna. Di man pakasabut i manuk anan, ka kena Maguindanao i manuk anan. Taman sa aren antu na kuana, petraining i manuk. Aren anan manuk a plastik mana pinambumbul. Amaingka na ipanguyat i meni. Kabung lagi na. Ngin na kababal. Na di ka mapakan i wata nengka sa ya mabunus sa haram. Enduken, wata nengka pinakan ka sa haram, taman sa seger, aren antu na amayka di makagaga su gilek nin sa Allah, ya nin bun manggula na endaw bun i haram, kagina ya nengka inipamugu, ya nengka inipakan lun, na lu pun kanu iniharam nu Allah. Na maitu a ugaid sia sa dunya. Ka ya tanu bu kauget sia na 60 enggu 70. Ha? 60, 70. Subla ka 70, bunus. Makagaus ka sa 90, bunus. Makagaus ka sa 100, kena bunus. Bungaw. Ha, bungaw. Ya bu menem pembungaw na kulang bun i gilek nin sa Allah. Kagina katawan ka i taw a mabagel i simba nin sa Allah, di pembungawn nu Allah. Kagina di kalinian nu Allah a makayaya su manga ulipen nin. Antu ba su Nabi induan, Allahumma inni a'udhu bika minal haram. Ya Allah, di aku nengka mapembungaw. Ha. Di aku nengka tig nin mapembungaw. Kagina bungaw na ikaisa inan a kayayan u taw sia sa liwawaw na dunya, kagina amayka mabagel i simba nengka sa Allah, idsabut ka nu Allah sa di ka nin pagkit. Ha, nanu ba i tanu rin. Na maya ustadz si ina si ama mimbungaw. Ana di ka sia bagita sa laki, ugaid a ya kandurugan, ngiga ba ki ina nengka, si ama nengka kanu bibiang ka. Aren antu su ama mategeg enggalebek sa iniharam nu Allah. Si ina nengka mategeg gaid marites. Kaum babantanga, nia ba nangalimur, dar. Na sia pemarites. Na liu nengka den sa kanu pamilya nengka i di nengka matalimbut. Ingati ka menem sia kanu marakel a taw. Ngin i pedtalimbuten den menem sia ku marakel a taw? Abungi ka den. Abungi ka i telu timan. Matalimbut nengka su Allah, matalimbut nengka su ginawa nengka, matalimbut nengka su kaped nengka, su kadtalimbut nengka kanu kaped nengka, telu timan den menem imbangan. Ikaisa a talimbuten nengka kanu kaped nengka na pedtugan. Aren antu a pangumbahan ka sa tira apia kena benal. Ha? Tig nin, besi, nakineg ka i nakineg ku? Tig nin tu ba, tig nin di ren ba ku ba. Ha. Nia ba i ka makapuneg ka. Bagumbalan ka sa tira su taw asal ka tira bu. Tanuri ka, ka namba na pidtalimbut nengka sekanin, kauman ka lu sa gay a mauli, pabayaren ka nin lu sa hadapan sa Allah. Kagina mapakay labiten ka i tira na kaped nengka amayka lu ku sa bangukum. Amayka pegkukum, na edtalu ka, ngin i sabap nengka na kagkukum ka. Tig nengka sinamia ku man. Kagina nauget aku nin den pipasaran sa pembayaran aku nin sa utang na sampay saguna da ku nin bayaran. Tu bu ba. Inidtalibed aku nin. Di ka den menem edtalu tig nengka katawan ka kaped. Di kena mansaki bu. Ka apeg i besi na pidtalimbut nin bun. Oy, di ka bagamung intu, ikaran intu di ka mu. Seka bu, nia ka bu taw ka. Di ka ibu yagiti kaped nengka, ka endu nengka seka den i pagkomplain, apia su kuan nu na da komplain. Di ka bagamung intu. Ikaisa ba namba, aren antu na talimbuten ka su badtugan ku taw. Saguna marakel bagumbalan ka sa tira i kaped nengka. Labi-labi den nia sa social media, bagumbalan a isa sa tira su kaped. Guna mabatia na untang awa, ini-share nin pan menem. Allahu Akbar. Da den kasurgan ka a sinemer. Kagina ya nengka ipebpedalkita ku marakel a taw pakabinasa kanu kamagingeri. Ngin i pidtalu nu Nabi, la tadkhulul jannata nammam. Da den kasurgan nin i taw matag mapandalkita. Mapandalkita ka sa kena mapia. Allahu Akbar. Saguna nabatia i post a nia mawag a benal, ini-share nin pan menem. Tinamumpuk ka pun sa kadusan a manga rupan-rupa nganan a minumbal sa bitia, mapakabinasa kanu kadsusultan. U na ngintu ka i ped-share nengka, nia ustu, di ka den pembatia. Na saguna batian pan na i-share pun. Subhanallah. Aden pan nia manga comment. Pag-comment na dikena manga mapia comment. Ngin i kapantiali nengka sa samba? Da kapantiali nengka. Ya tabia ka binasa bu. Kauman ka sa gay a mauli, pangetukan ka na tawanan a pinakayan. Ikadua, katalimbut nengka sa kaperengkap. Pitalimbut nengka den sekanin lu kanu bantugan nin. Matalimbut nengka pun sekanin kanu tamuk nin. Aden antu a utangan nin na di pembayar. U nangetuk, ya mawag na su mangetuk. Ka tig nin di ka den makua bagan na apia rugi den. U pedtaun ka apia rugi, ngin ka di ka pembayar. U di ka na kataliber. Karupan-rupan den muna. Na aden antu mambu su bangetuk, pinakayan nin den menem su pinangetukan nin. Makalirek sa ginawa i nia ganggu. Kagina malubay sa lekitanu su gilek kanu Allah. Ngin na ikatelu a kadalimbut? Madalimbut nengka i perengka antu kanu bantugan. Madalimbut nengka i kaperengka antu kanu tamuk. Ngin i ikatelu? Dalimbuten nengka su niawa, aden antu a paimatayan nengka den sekanin. Subhanallah. Amaingka makagaus den su kadalimbut sa niawa den i inimatayan kanu taw. Di ka pangganiawa den a tamuk ku antu. Tamuk antu a pidalimbut. Di bu pakadtalu su taw ka di pakagaga. Di bu pakadtalu su taw kagina malubay. Ugaid, seka a pidalimbut na special ka, ka inenggan ka na Allah sa dua a da kaplis nin na pedtaliman. Kagina tig nu Nabi, ittaqu da'watal mazlum. Ikagilek nu, tig u Nabi, su dua nu taw a pidalimbut. Fa innahu ma baina wa bainahu hijab. Kagina da pageletan a katalima na Allah kanu dua nu taw a pidalimbut. Pedtataw aku a midalimbut. Kena apia ginawa ku kanu kadalimbut. Taman sa pegkan aku sa mapia, inunta na namba pegken ku ba nan na bunu ku pidalimbut ku. Naiper nengka bu su pidalimbut nengka. Nakatulug su taw a pidalimbut sa natapik nin i sakit a pamusungan sabap kanu kinadalimbut. Pedtataw ka a midalimbut, di nengka bu katawan. Na apia i ginawa nengka saguna, naiper nengka i pidalimbut nengka, taw a pidalimbut nengka, na pasad i bitiala nian kanu Allah, mindua su taw a pidalimbut. Na pasad den i dua, pidalimbut nengka su pidalimbut, pedtataw ka, da nengka bu kaimamani, mipasad su Allah kanu dua nu taw a pidalimbut. Sa ngin i inipasad na Allah, fa bi'izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Idsapa ku kanu kapulu ku, idsapa ku kanu bagel ku, tig u Allah. Da pakiran a di ku seka tabangan a pidalimbut lu kanu manga taw a midalimbut sa leka. Apia ginawa nengka kanu kadalimbut ka, Allahu Akbar. Na ngin i ikatelu a pedalimbuten? Niawa. Pematayan ka den su kaperengka. Subhanallah. Katawan nengka i kapematay nengka sa kaperengka? Ngin i karakel a taw pendua sa namulkan ka? Ngin i karakel a taw pendua sa kalipungetan ka den nu Allah? Su Allah, inulaman nin su niawa. Su Allah, inulaman nin sa matay ka. Sa ya taman a kinaulama Allah sa di ka matay, ya tabia mauma su tadtaw, iniharam u Allah su gembut, iniharam u Allah su manga haram. Ugaid, amaingka ya nengka bu kauyag, makakan ka kanu haram, kan nu den, tig u Allah, su iniharam ku, da ka bu mapakusug, asal na di ka bu pebpatay. Lu nu ba ilay, inulaman na Allah su niawa, ka apia su haram, kan ka den, asal na di ka bu matay. Ngin taman a kasela na dusa nengka, pedtibaban ka bagimatay su kaperengka, seka den i da ulam lun, apia su Allah na inulaman nin su niawa nin a pedsimba kanu Allah. Ngin taman, ngin i karakel a pedsambayang? Sia bu ba sa DOH, nia sa Datu Odin. Pakaisa pedsambayang sia i manga taw, ngin i karakel? Pila ngibu, ngin i karakel a masgit? Langun a pedsambayang ba antu, pembatia, ghairil maghdubi alaihim. Ya Allah, lepas kami sa entu a nalipungetan nengka. Entu ba a nalipungetan a? Pidtalu nu Allah, Suratun Nisa, ika-93 ka ayat. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiballahu wa la'anahu wa a'adda lahu adzaban azima. Entain i taw a binunu nin su kaped nin, naraka, tig u Allah, sa di ku den papriun kanu naraka. Wa ghadiballah, nalipungetan ku pan, tig u Allah. Subhanallah. Malipunget i boss nengka na mangandam ka. Maawa ka sa position, nalipunget i boss nengka, di ka magilay amengka ya malipunget sa leka su Allah. Kayu sanan pan, nalipungetan ka den nu Allah. Ipendua ka pan na langun a pedsambayang. Ghairil maghdubi alaihim. Lepas kami ya Allah sa tanan a nalipungetan nengka. Milyun i pedsambayang. Satiman na duhur, satiman na asar, satiman na magrib, isa, subuh, saguna, tarawih. Langun a pedsambayang tarawih, witir, tahajjud, manga waktu, manga sunnat, rawatib, pembatia tanan, ghairil maghdubi alaihim, maugat a dusa, enduken? Milyun i pendua sa leka sa kalipungetan ka nu Allah. Na ngin a ikatelu a ipepremyo nu Allah? Ikaisa a ipepremyo nu Allah, naraka ka, tig u Allah, sa di ku seka paliun. Ikarua, tig u Allah, nalipungetan ku seka. Ikatelu, tig u Allah, namulkan ku pan seka. Nia ba i problema, mulka pan ba nia. Katawan nengka i mulka a talun? Mana su kadtalu nu manga taw a minatay atin. Nia ba su manga Yahudi, ya kadtalu nu manga Yahudi, Suratul Baqarah, ika-88 ka ayat, wa qalu qulubuna ghulf. Ya nilan kadtalu na maya ati nami mana nia na nasa penganden. Apia ngin i talu nu na di den malitia, di ka den malitia. Apia ngin i talu nu na di den baguteng kagina napintuan den. Tig u Allah, bal la'anahumullahu bikufrihim. Kena napintuan bu, ka namulkan ku pan, tig u Allah. Maya wa. Ngin i ikapat a ipepremyo sa taw a nangimatay? Paganay antu na naraka, tig u Allah, sa di ku den seka paliun. Subhanallah. Ikarua, nalipungetan ku pan seka. Kena su Allah i nalipunget. Kaya muna manga taw a pedsimba sa Allah nalipunget. Ghairil maghdubi alaihim. Ngin i ikatelu, namulkan ku pan seka, tig u Allah. Ngin i ikapat, pagumanan ku pan sa mas pan i kapasang nin a siksa. Sabap kanu kinapangimatay nengka kanu taw a pagidsan ka a pedsimba sa Allah. Ngin i keri nu. Kagina ya manusu sia di taw mamagimataya, ka apia di taw mamagimataya matay tu man. Anggapan i sar ni kapelik. Di gibunted ko na. Na nia na sabap sa aden antu a malubay su gilek sa Allah, apia maya ba saki aden antu a kalipungetan. Aden antu a maya ba saki a pamagigisen ku pembunu. Hay, makadsendit ka. Basi seka sa giri makadsendit. Ay, di aku makadsendit. Enduken? Matay ka bu mandua. Matay ku nengka saguna. Makadsendit ka. Enduken? Panun den i kapangeni nengka saki sa ampun sa inimatayan aku nengka? Katawan ka da wagi, da ipembayad sa nyawa ya tabia nyawa nengka. Na makabayad ka nyawa nengka, alhamdulillah, nakabayad ka. Ugaid a ya problema na di nengka matika mayad su nyawa nengka, na nia ustu, kagina di nengka matika mayad su nyawa nengka, di ka mambu paminasa su manga taw, sa pabtugan ka i nyawa nilan, enduken? Maugat a dusa ka da pakabayad u nia tabia nyawa. Apia di taw bun a mamagimataya, matay tu bun. Anggapan i sar mu. Matay ku nengka saguna, da bun problema. Enduken? Kaproblema aku bu amengka di ku matay. Ugaid a amengka matay ka bun, hayu ta bu tu talay, ka da den a abugadu. Da abugadu. Da manga witness iyo. Amay ba manga witness a sulek ka buti. Karna nia manga witness a sulek ka buti. Luy, da witness a manusia, ugaid a ya bun pewitness sa ka na su badan ka. Pidtalu nu Allah, Suratu Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Entu ba a gay? Ya muna nia sa lawas nengka kadtalu. Ya Allah, tig a lima, saki bun i minakasu. Pak. Tig a mata, ya Allah, nailay ku bun i kinautang nin. Tig a tangila, ya Allah, nakineg ku i kinambetad nin enggu kinanggak nin guna sekanin masugat. Ya talu nu ai, ya Allah, saki bun i nalaguy. Tinemakas aku. Ngin i talu nu dila? Lima shahidtum alaina. Ngin a mitalu kanu? Inunta lu sa dunya na di kanu makatalu. Ya nilan isumpat, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Panun man i di nami katalu, pinadtalu kami den nu Allah, a sekanin den ba i napadtalu kanu langun taman. Balitar, pagenan tanu a. Sia sa dunya nia makapagena ka pun. Apia pagkawajiban ka bun, magena ka pun. Enduken? Kagina kitab a gubirnu na Pilipinas, tanuran tanu, para bu i nia sa kanu kawasa. Amaingka kawasa ka, di ka kawajiban. Ugaid a miskinan ka, apia di ka bu kabenalan, kabenalan ka. Paita bu na nia. Ha. Na kagina ka maitu na ndua tanu sa Allah. Ya tanu indua sa Allah, langun den nu manga kamal tanu papamagayun ka den silan, ya Allah, sabap sa kabarakat Ramadan. Ya Allah, pangeni kami sa leka, papamagayun ka su manga kumander ami, ka da kabinasa nilan, ya tabia sa kami a pedsimba sa leka, ya Allah. Ya Allah, patidtu ka su manga taw, ya nilan bu katawan, ka pembinasa, ka pembiag kanu pageletan u manga taw di pamagayun, patidtu ka ya Allah, u di nengka patidtu i namba ya Allah, seka den i mataw, ka madakel sa kami i kapasangan nin, sabap sa kanu kawagan u niat nin sa kami. Kagina ka maitu na sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amaingka nia tu, penggulan den pedtuturi ka nia tu, nia tu minuli. Tama bu, saki na bu. Na kali tu, mali nin bitiala ka papenduaya ka. Di tu rin pembitialan ka masela tu, sa matag tu pembitialan, di tu penggulan. Gulan tu rin. Di tu pembitialan. Gulan tu rin. Labi-labi ni wata ku na kapitan. Ha, nia bu ni kayu man. Pero aden tani ija nu na, ija ku manga rawatib. Kagina, bedas ke pangkani Sheikh ani, si Sheikh ani para katawan nu, kanu February pun, sekanin i nakataban sa national contest lu sa Manila. Insha Allah, nia ba buka na lemiu sekanin sa liu na inged ka sekanin i bananggit sa kanu manga Muslim sia man sa Pilipinas. Bali indua tanu sa Allah. Entu ba antu pinaunut ku, kagina ya ku kinapaunut lun, na kabatia nin bu a nia sa Quran, di kalu-kalu matun i kalilintad tanu sia kanu inged tanu. Ha? Nia ba sekanin, sakataw pun i kaluma nin. Magijangki bu. Bakante kay dua. Te bagija. Dua timan bu ka, pedas kay sa kalamansi. Naunahan na muli taw. Hello. Teni bagija. Ustaz, saki di bagija ku. Baik, baik. Ya, bagija, Ustaz, na upama ka su kaluma tanu na mawapat, pakay na nia migu su dua yan. Nakabaw sa kaluma. Mapia benal ija. Kagina nia mamba ya kapanduaya, Na di ku den gaid guna matika mbitiala. Kagina uget ku pambitiala na di ku ganggula. Na di maya, ya mu bu ndua, ngin i magaga ku mangeni sa lekanu, indua nu bu sa kabarakat a Ramadan i makapandua aku bu. Ini manga babay baginda ku. Indua ku bun. Ya nin mana miyug ku bun sa makauma na ku bun. Na tamu bu sa lima i tenga pegyug i bagunga. Basta kena bu senior. Aku sa pamakamatay su babay. Ngintu mapakay a lamid lun su dua nian, ay, subla i kapakapakay. Asal menem a kena bu kalinget. Ugaid na amaingka matay man su babay, pinakamapia makaligu lun na su kaluma nin den a mama. Upama ka maya ba saki a matay aku, ya pinakamapia lumigu sa laki na su manga kaluma ku. Enduken ustaz, pila kataw i kaluma nengka? Sawal. Ngintu ka manga, di kayu kawaran matusa. Ibagangun ku den sa listan. Upama ka su kaluma ku den mun i lumigu sa laki, na mapia kagina di aku nin matika lumibak, kagina umengka libaken aku nin, ya nin bun pinagkaya a ginawa. Kagina kapagkapatay aden antu aden beliu ku taw minatay. Na ya makaligu lun isa ku taw na ikaisa aden antu di nin iperan, kagina ikaitsiki. Ikadua na aden antu takubuten nin. Tig nin katawan ka. Nia lekita buat. Saki na kaligu ki kuana. Guna ku pagugasi. Na mingin, ati di ku teu. Pinitinin ka pa menem i kaped. Magidsan na linibak ka bun. Ka ba? Ugaid a amaingka ya den lumigu sa laki si kaluma ku, di aku nin matika mbabatug apia ngin pan i makembilin a mailay nin a makagipal nin a miu sa laki. Kagina di aku nin matika mapagkaya kagina kaluma ku sekanin. Su babay i minatay, seka menem a mama. Antu ba saki a kaluma ku nia pipreparan ku den, tig ku pangagi ka den sa kaligu. Ka u saki matay seka i beligu sa laki ka di ku ililay i kaped atawa i mangugas sa laki. Aku na aku ba mandua, ku pegkataw. Ati ku teni karena ka sakali ka bunggulay nama amaingka final. Amaingka minatay ku den antu pambanggula. Na tig nin enduken endu itemu ka, papamingka endu itemu ka sa seka i muna matay na mu saki. Ati ku ya temu i saki. Saki masama ka seka i muna. Ay, apa tu? Ha? Apia ngin a maya kalingit a sa kaluma ta, iyo na ta pini. Ha? Ka u seka tig ku na pepatay makapangaluma ku bun. Na nan medi nia barakal nia maikin. Na tu ba, su enduaya, amaingka bagayun bun, ya menem temu i seka den a mama i lemigu ku manga kaluma. Maitu kun ba manga babay. Matay su kaluma nu, sekanu den i ligu lun. Ya mapia kira babay da ka baguliang. Da ka baguliang. Enduken aden antu pendere dagu. Ka tig nin u mesembay ka mati na kapila gay nia pagagama tu. Mendok ngipin gua di tig nin aden pengguya na aku matenggek. Pegkiu aku na papenduaya aku makakiu. Aden sia pepaya. Ustad, taga Perani bun. Guna pepaya. Sakratal maut. Baguliang su kaluma. Inarung u kaluma. Tig nin ustad, kalingayan ku man tig nin reka. Uya nengka bu tig nin i kapakambibiag i makagaruma ka na miug aku den. Ya nakatakabis. Enduka bu pegkiu ka di aku den makagaga. Ha? Na ngin pan? Ngin anan? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ustaz Salitag. Aden isa ku sia, Ustaz. Upama saki ka nasabutan ku su galebekan na kapedzina. tapus a timapuasa ku kanu lukes ku, sa tapus a nalipungetan aku nin ngintu, kagina su lukes a connection sa kanu, u sa surga, na ngintu upama tinalukes sekanin na tapus nalipungetan aku nin, ipututong ini u puasa, ngintu di aku makanaraka, Ustaz? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basan ka na Allah. Su Allah na ya nin pidtalu na yukhrijul hayya minal mayyit, wa yukhrijul mayyita minal hayy. Su Allah na aren antu a paliu nin su bibiag lu kanu minatay. Aren antu, tig u Allah, na su bibiag pambatan sa minatay. Aren menem antu na su minatay pambatan sa bibiag. Ngin a namba? Aren antu na su minatay i kukuman nin a lukes ka da sabut nin sa agama, pambatan na Allah sa bibiag. Dengan a bibiag, su wata na kasabut sa agama. Mana si Azar, si Azar a minatay, ka da sabut nin sa agama, pinambatan na Allah sa mapia ka si Ibrahim a nabi. Aren menem antu na pambatan na Allah su bibiag sa minatay. Ngin i maana nin? Baraagama su ama, ugaid na su wata da agama nin. Ngin i upama nin? Mana si Nuh alaihi salam, nabi, pinambatan na Allah sa da palitiaya ki Nuh, entu ba su wata nin kanu kinakuman nu karag. Alhamdulillah, sabap sa kanu mamba a nadsuara nengka, basan ka na Allah. Enduken? Seka a wata i nakapatidtu kanu lukes nengka, tanuri ka, ka apia pan i matayan ka nin, alhamdulillah, nakalugu ka kanu lugu nu Ibrahim alaihi salam. Guna papatidtuan ni Ibrahim su ama nin, ngin i pinggula? Su ama nin pan i inunutan a minidsul sa kani Ibrahim, minitugun lu sa kanu luk u apuy, sabap sa nabi si Ibrahim, papatidtu nin si ama nin. Ya inunutan a pembinasa na si ama, nakauma su order u Allah kanu apuy, ya naru kuni bardan. Ay apuy, gatenggaw ka. Ya nin maana apia ka magul sa apuy sa naraka na kena apuy, apuy. Mayaw a kalimu. Guna ibagitug si Ibrahim, sabap sa kapapatidtu nin ki ama nin. Initug, ya bu inunutan a linemibud sa kayu ipembidtul ki Ibrahim si ama nin si Azar. Katawan ka ngin i kauget a kinalimud sa kayu, na kami sower, belimud bu sa kayu, ipembidtul ki Ibrahim. Mapia gid i Ibrahim, ka apu nu manga nabi. Saguna marakel i Ibrahim a pejil. Masuk. Na katawan ka endaw i kinaitug kani Ibrahim, nauyug kanu luk u apuy. Nakauma su order u Allah, kagina aren isa gay, guna su ibagitug si Ibrahim, binidsulan den su kayu. Na di nian makaitug si Ibrahim, ka di makasapet. Na di nian menem maubay ka mayaw. Na amay panun i pakiran tu ki Ibrahim a nia? Ka umengka itug sa tatambinganan na di makagaus. Amengka sikenan nian su apuy, katutung sia. Na amay panun i enggulan tu? Mimbuntal i setan a nia sa matua a mama. Sa ngin i pidtalu nin, tig nin, uy, ibagitug u si Ibrahim anan, na di nu makaitug i nan sa ibante nu ka di makagaus sa apuy ka di nu kasikenan ka mayaw. Na amay apu ngin i enggulan ay? Tig, umbay ku sa bitik. Pana-pana, dikena bu menem bitik, ugaid na pana sa timambu. Ka ya nu iasar, tig nin, si Ibrahim. Guna silan bagumbay sa pana, ya nin inasar si Ibrahim. Nakauma i manga malaikat a pegkatag. Hay Ibrahim, pegana nami, kanu pepatay apuy. Tig i Ibrahim, da nasisita ku sa kanu magidsan tu a untanan a inaren nu Allah. Nakauma menem i malaikat a, hay Ibrahim, pasambelen nami kanu pakabayug. Tig i Ibrahim, inaren ku nu Allah, mana bun kinaren sa laki. Dikena ku nasisita seka, su Allahu Ta'ala i nasisita. Nakauma i Brimob. Da, saguna bu nia, makapanawag man. Roger, roger, reinforce kanu pan, roger. Na ya paganay pakauma BPAT. Manga lupu. Amengka mapagel i gilek nengka sa Allah, su Allah i Brimob. Na ngin a enggulan, da man tinalima ni Ibrahim i nia manga malaikat a. Da, ka tig man magidsan tu, inaren tu untanan nu Allah. Guna nian pepekasa. Ustu na yu nakauma si Ibrahim sa luk u apuy. Nan pan ba ka nakauma su kinatabang nu Allah. Sekanin den mismu i mitabang. Sa timambu i pidtalu nu Allah ku apuy. Apia ngin i kayaw nin, ya naru kuni barda. Uy, apuy, gatenggaw ka. Miggatenggaw su apuy. U dikena bu, tig u Nabi, nakasumpat su Allah, wa salaman ala Ibrahim, Di pegkayaw su apuy, di makangguna kanu ummat Muhammad, ka di kayaw su apuy ka katenggaw, ugaid na nadtalu nu Allah, wa salaman ala Ibrahim, para bu i nan a kinakatenggaw kanu Ibrahim. Ka u da adtalu nu Allah i para bu ki Ibrahim, di makangguna sa lekita i apuy, kagina da den apuy a kayaw sabap sa panitiya sa order nu Allah. Di ba? Na ikangke kinapegkegkel su Ibrahim. Kapapatay na tenggaw. Guna pepenus na mendor na pangilay nin ni Ibrahim. Na kamitindeg kun si Ibrahim. Na mengin i karamat utu. Ya bu inindua ni Ibrahim, tig nin, Ama, indua ku seka sa Allah, sa ampunen ka nin pon kagina kataring ka, ngin mana nin, apia i kapasang a pakira na lukes nengka sa leka, di ka pedsuli sa mawag, kagina apia i pan na lukes nengka pon su lukes nengka. Ha. Katawan niya i kahatu sa lukes. Tundug a itiwan. Di ka bu sambayang, di ka pan pedtiwan. Di ka bu zakat, di ka pan tiwan. Di ka bu puasa, di ka ghaji, di ka jihad, di ka tiwan. Magaga na Allah sa lu ka nin bu tiwan sa gay a mauli. Sekanu manga babay, di ka ruku, di ka nin bu tiwan. Lu ka nin bu tiwan sa gay a mauli. Ugaid tig nu Nabi, su kaatu nengka kanu lukes nengka, kiran anggapan i gay a mauli, ka sia pan sa dunya tiwan den su wata a minatu sa lukes. Ngin i pidtalu a lukes? Ama, ina. Bapa, babu nengka ki ama nengka. Bapa, babu nengka kani ina nengka. Namba na lukes nengka. Haram a atuan nengka. Ya ka tanuri, amaingka inatuan nengka i namba a manga lukes nengka, tanuri ka, ka da kikua nengka kanu naraka, ya tabia leka a wata, na tikan ka su lukes nengka, dikena inatuan nengka bu, aden antu na natabpi nengka den, kena tinabpi bu, aden antu a tinukyang, kena tinukyang bu, aden antu na pinaimatayan nengka, tanuri ka, seka a wata, mawatan ni ina nengka sa kaludep nengka kanu surga nu Allah. Kagina kaatu na wata sa lukes, la tadkhulul jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, da den kasurga na wata minatu sa lukes, ya tabia a kasurga nin amaingka malengan su unta lemudep sia kanu pesu na lagun. Apia pipila ka unta di malengan. Antu ba na kaya aku matu sa lukes. Manga senior anan. Makamulka man. Kuya na niya ba sa manga kaidad ku a. Naga-teenager. Kaya bisa kuya ku na kukum. Iko balik ya. Naman dataw. Sugi na bitiyabu kagina puasa. Ugaid na kagina kanu aku na keja. Na datag i tukir. Ya den sia mauli, pangenin tanu sa Allah, parihayan tanu tanan nu Allahu Ta'ala. Ya mu sa dua nu i qari a nia a nagqunut. Pangenin tanu sa Allah, masampay nu Allahu Ta'ala su kahanda nin kaliyu nin sa inged, kagina da bu gabantug ya tabia sa lekitanu a manga Muslim. Ha? Alhamdulillah, sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.